Kardom pinberita juitha pinberita thaman nili jiten teron Karbi Anglong Autonomous Council pen kipathik pon lake thangthanga chikloni phai phora ni kelke rongkar karkhli pu arani hokponsi Karbi Anglong akang pilong stami rongkar karkhli asai dengpon lason tak taksi dipholong kedo nok bepo chiphonglong stami rongkar karkhli asai dengdo Pini Karbi Anglong Autonomous Council pen kapathika teng pensi thangthang achiklo ni phai pho arni ke rongkar karkhli pu hokponsi pini ahawar tin lapente arlong ritin lapente arong tin stami rongkar karkhli asai dengpon Rason tak taksi di polong kedo nok bepo aciphong long stami rongkar karkhli asai dengpon lapente bumut rokan misen pusi kurusar lapente rong asara tumahin pen news 24 Karbi Anglong aphera ke kahumri damot na pachini do rong machang lo nok bepo aciphong taralang so war number 10 pen bithang wala amura lapen sorong kiseng ke 2018 anikan sing stame nikan miang bong bangke dak kumani tumki kacikim kitangti sondo masi anikan miang bang angbong bangke cengene dadla lapen tining bang sinitum aci tang Januari 5 si nilitum porbang cimai pono stame dagarong sorta akaple kadimalong doko masi Leader la sono la sila Karbi Anglong Autonomous Council ke pathikon atarik sinili tu hok ponsi ini patin non pini bang ini tu ceng kono rumut bukan alam ke bangke minomina anta nali ninga lo la bukan nanga thante men sono me admi punji putong nali ning che thema ning kedamtang bang long kita gnong mate ili ning sematha bangke maju manja asonsi doji busi ning chite kono te peneng ke thok jera long pathak nali tumko pipia se pon hempu mukrang rasingya lo akan inglong kisar akan thana riso akan ke thana murti lo akan ke thana cekama lehi langsung toksial sendiri tum arnam dak nilitum alang roya men lo setianala poke la anpen sendiri tum sontroksi sipon sontroksi sonar cap sendiri pon kado we mu bukan mi phun met kede bumut bukan bangke kacenap ave handre daga cingto do ase tinta wakimi sini itu kita kono nili tumarong aro bolong bang kado we adona phai ko anda don koera mer ke kado we kecirum kecere ke koson kecere bangke la doning koera mer ke balong ten kapre dorom do komasi doning koera isi doning koera hini ansi rumpon chodlo lapen mo alang litum han kibat pon der han gali alang litum han bangke mo kisung ki boy nanti lahai pon siangko hot kacirung cerek di ponos tala onghari non rongker bangke litum rumpon te si donalong suri sira sikai sike litum rumpon Rongkhang constituency along Hilltop English School Kangpuasai Dengpon Rongkhang constituency arlo cengbiri timung arolong kedam tang thangthanga chikloni phai kethom arni principal atur sonteron kabor ipon pen ajok cengbiri hawar arlo momo sitame ahir jume ke padober pen te nongme ke padober jiaphan Hilltop English School akimi kangpupon asai den bangsolong aluhi sarpoman dun kacetong dun mohesor ronghang ahin pensi bangso school ing pupon kangpupon along kacetong dun nogo KSA X avisit Krola 24 plus organization cleared up terang managing committee mulisor timung atum cetong dun pen labangso school kangpualong ing samjin pen pechun pom dongkam mukam pen berta bang pon promise terang news 24 Karbi Anglong Nun ka banji thangthanga chikloni phain kora nerke pani distamanung tolong ruptalina sengkan ketalon dun jiaphan DDYC atumpen chisik chedang padupon Disama Development Youth Committee thiek pen DDYC pen nonang keleji thangthanga chikloni phain kora nerkep arni ruptalina sengkang karchujia phan pini pen kachisega saideng pon lapen te kadu ko berara tumdas tami ruptalina sengkan karcho mailong bidi sori pendang lok ason alira cham kipidunjia phan DDYC klembang atum chuning ripon padu News Desk Report News 24 Karbi Anglong
Korkanti constituency angkang aro kedo denda ghat along dongka chingthu pathua klamalong sengkan kimi katalon ingsam chin pen pichunpo. Kidamtang arkoni phai isi lepeni phai hini ani. Korkanti constituency arlo kedo denda ghat along dongka chingthu pathua klamalong karbiningkan kimi katalon pon. Bangso katalon along patir pipon lake KSA atumahin pensi patir pipon. Bangso ketalon hot lake ason ke pathu kacepati asai dengpot lapente lun kana malin sitami padu pon pen insamjin pensi pichun pon. News 6 report News 24 Karbiang Lob. Halo, ini tu Karbiang nengkan kami katalon la solam ke potha kala pelo. Ini tu Karbiang thaya tum sitame hakko pen sitame argilong bom. Ini tum same nengkan kami ke thang achik lo hendo puke chikhan bom. Te boy fis tame Jong tu ngara tu tumke ningkan kimi koson lo nela bang kecini ne sitame non bang bompen eletum obi kimi tum sitame ningkan kimi kata non babang kenang sot abang eletum akai eletum ajutang along eletum akai ke akai along eletum ajutang ingchopik kang chopik adin kala helo eletum ningkan kimi sitame lake itu eletum identity kosil tum cipudat hengone Athema akhai kaprek tum stame Januari 1 pupula tum kecethan labangke areng kala tum stame do lapen asame sakhai tum stame alang tum stame 15 April laposon se akhai til stame laposon ametha nengkan kemi chatalon rabdu lasele tum akhai stame thang achik loke ele tum nengkan kemi lopu lasele tum stame non bang bompen nengkan kemi kata lon nangkoke lahan lo labang isi itu identity lo. Ini berita lanskang toniglo dome thangme kardom.